Apa kabar kawan-kawan? Ini saya mau review dulu mesin cuci LG yang terbaru ya. Ini yang 9 kilo. Ini dalamnya. Ini tempat sabunnya kawan-kawan. Ini yang model baru. Ini 9 kilo ya kawan-kawan. Boleh lihat contohnya seperti ini. Kawan-kawan boleh lihat dalamnya. Kapasitas 9 kilo ya kawan-kawan ya. Ini tipe modelnya 2109NT 1G ya. Ini colokannya. Ini modelnya seperti gini kawan-kawan. 9 kilo ya. Ini model kaca ya. Tutupnya. Jadi ada yang 8 kilo juga ada. Modelnya sama cuma beda kilo ya kawan-kawan. Ini saringan. Dalamnya cukup besar. Ini yang tipe yang terbaru ya kawan-kawan. Oke, kalau suka dengan video ini jangan lupa di subscribe ya kawan-kawan. Terima kasih sudah nonton. Selalu dukung ya channel ini kawan-kawan. Kalau ada video-video terbaru lagi nanti saya kasih review ya kawan-kawan. Oke, terima kasih.